Hola a todos, aquí les comparto este primer spoiler de esta nueva serie GL Dream. No te cases por favor, basados en el libro. Introducción. Todos los ojos estaban puestos en mí en ese momento. Antes de que hubiera un alboroto, busqué a la persona más importante en la recepción de la boda en el hotel de lujo, porque necesitaba hablar con ella. Samor y Mali, que estaban vestidas como damas de honor, corrieron hacia mí alarmadas. Jawan, ¿cómo llegaste aquí? ¿No dijiste que tenías trabajo? ¿Dónde está Kim Ha? Probablemente está maquillándose en su habitación. ¿Y dónde están tus modales? ¿Por qué estás en una boda luciendo más deslumbrante que la novia? Mali me miró. Después de que yo había entrado corriendo a la boda con el tradicional atuendo rojo tailandés y un peinado de cola de caballo alto, y la razón por la que todos me miraban era porque sabían quién era yo. Vengo del rodaje. ¿En qué habitación está Kim? ¿Estás bien? ¿No te ves muy bien? Samor pregunta preocupada, negué con la cabeza porque no quería responder ninguna pregunta. ¿En qué habitación está Kim? 4312. ¿Cuarto piso? Sí. Salí apresuradamente de la recepción de la boda y busqué un ascensor para subir a la habitación donde estaba Kim Ha. Era más de las seis de la tarde. Dentro de poco, mi pequeña amiga tendría que ir a recibir a los invitados al lado del novio. No podía decirle lo que iba a decirle si llegaba ese momento. Rayos, ¿por qué acababa de leer la carta? Tan pronto como llegué al ascensor, presioné el botón de acuerdo con la información que me dieron mis amigas. Luego busqué la habitación donde probablemente estaba Kim Ha. Cuando llegué, presioné el timbre para llamar a la persona que estaba adentro para que abriera la puerta. Un extraño que probablemente fuera el peluquero me miró brevemente sorprendida. Pero de inmediato lo aparté y hablé en voz alta para que todos me escucharan. ¿Pueden todos salir de la habitación ahora? Tengo algunos asuntos importantes de los que hablar con Kim Ja. Todos dudaron sin saber qué hacer. La novia que todavía estaba mirando hacia el tocador se levantó y habló con acento nasal. Todos, por favor, déjenos solas por un momento. El maquillador y el peluquero se fueron uno a uno. Hasta que nos quedamos solo nosotras dos en la habitación. Kim Ha se giró lentamente hacia mí, luciendo glamorosa. Su mirada no era ni excesiva ni ordinaria. Sin duda era la novia más hermosa y nadie en la recepción de la boda podría eclipsarla. Desde cuando era toda una adulta, no me había dado cuenta en absoluto hasta este momento. «Juan, pensé que dijiste que no podrías venir hoy, ¿y usarás esto para la recepción de mi boda? ¿Viniste a matarme?» La mujer de rostro dulce bromeó mientras me miraba, pero cuando vio que me quedaba callada, levantó las cejas y volvió a preguntar, «¿Te gustaría hablar de algo importante? Acabo de leer la carta que escribiste en la cápsula del tiempo, Kim». Ah, Kim Ha sintió un poco y dijo, «Estoy en desventaja». Tú pudiste leer mi carta, pero yo no he leído la tuya. Miré a la persona que se quejaba con tristeza antes de respirar hondo mientras caminaba hacia la novia. Ella me miró sintiéndose confundida. Kim, sí. ¿Podrías no casarte? ¿Qué estás diciendo, Juan? La pequeña se rió, pero sus ojos no mostraban ningún signo de diversión. ¿Por qué de repente dices esto en un buen día como hoy? No solo no eres mi dama de honor, sino que también estás tratando de hacerme tropezar. ¿No eras tú quien tanto que tuviera una familia propia? Puedo ser tu familia, tenerte debería ser suficiente. Una amiga no es un marido. Kim Ha se rió con indiferencia. Extendí mi mano para acariciar la línea de la mandíbula de la pequeña. Mis ojos de repente se llenaron de lágrimas, aunque normalmente no era sensible o emocional en absoluto. Lo digo en serio puedes no casarte porque yo también sueño contigo. Juan abrazó a Kim Han con fuerza y le dije lo que había estado sucediendo durante tanto tiempo pero nunca se lo había dicho a nadie. kim ha, he estado soñando contigo.